Assam Royal Global University-o na·a nang·ni jumangko chu·sokatna gita man·gen. Engineer ba fashion designer aro medical-o kam ka·ani ba an·tangni company-ko kulie uni CEO ong·ani aro dingtang dingtang dakgipa kam ka·anirangko nisan done uarangko chu·sokatgipa ong·na gita man·gen. Ia Assam Royal Global University-ona na·a re·bae bakko ra·genchim ong·ode, uno na·a an·tangni miksongarangko chu·sokatna gita man·gen.